Dame Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Angka dongan sahaporseaon, asa hita tu minggu na margoar Rogate, paingothon hita asa marsihohot jala tongtong mangolu di bagasan tangiang. Jamita di hita di minggu Rogate on, i ma na tarsurat di Jakobus, pamungka sian bindu 5, ayat 13 sahat tu ayat 18. Jakobus 5 ayat 13 sahat tu ayat 18, hujaha ma di hita, songon on ma hata ni Debata. Molo adong di tongatongamuna na manaon maporsuk, martangiang ma ibana. Molo adong na marlas ni roha, marende ma ibana. Molo adong na marsahit di hamu, dijou ma angka sintua ni huria i, asa ditangiangkon ibana. Didampol ma ibana dohot miak marhitehite goar ni Tuhan i. Dung i, pangoluon ni tangiang haporseaon i ma na marsahit i, jala paheheon ni Tuhan i ma ibana. Sesa ma nang dosana, molo tung adong diulahon. Antong, masitopotan dosa ma hamu dohot masitangiangan, asa malum hamu. Na margogo situtu do tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Jolma do si Elia, sabangko dohot hita. Gogo do ibana martangiang, unang jolo ro udan. Jala ndang ro udan di tano i 3 taon 6 bulan lelengna. Dung i, diulahi ma martangiang, jala dilehon langit i ma udan. Dung i dipatubuhon tano i ma parbuena. I ma sahatna. Huria ni Tuhanta, minggu Rogate, i ma songon na huroha hami nangkin, minggu na paingothon hita asa tongtong martangiang manang pasunggulhon angka ruas na so hea, na so dung dope martangiang. Martangiang, aha do lapatanna? Marsaor manang mangkatai dohot Debata. Damang dainang, molo dipaingot minggunta on hita taringot tu na martangiang, tontu adong do na binoanna, adong do sangkapna manang tujuanna. Aha ma i? Parjolo, on ma sangkapna. Molo dipaingot minggu on hita, parjolo, aha do tangiang? Ndang sude dope ra hita mangantusi aha do tangiang. Nang pe mansai jotjot do tabege martangiang, tangiang, beta martangiang, ise na martangiang. Dung i na paduahon, ise do na ingkon martangiang? Manang na adong do na so pola ingkon martangiang, manang na adong do ingkon ibana martangiang, anggo ahu ndang pola. Holan nasida ma. Anggo halakan ndang pola. Manang na adong do disi na songon i, manang na patoluhon, sadihari do hita martangiang. Sadihari do hita martangiang. Boi do saonari martangiang marsogot da? Manang boi do sahali sabulan ma, manang sahali sataon? Paopathon, boasa ingkon martangiang? Aha do na mangonjar hita ingkon martangiang? Boasa hita ingkon martangiang? Dung i na palimahon, di dia do hita martangiang? Apakah ditentukan oleh tempat-tempat tertentu? Lalu na parpudi, paonomhon, boha do martangiang na sintong? Boha do martangiang na sintong? Hamu amanami, inanami, tangiang i ma mangkatai dohot Debata, mangido tu Debata, mangelek-elek tu Debata, mandok mauliate tu Debata, mangalualu tu Debata, manang mangido ampun tu Debata. Marpanguati ma roham Tuhan di hahuranganku, di hajahatonku, di dosangku. I do na martangiang. Manang mangobuti dosa tu Debata. Martangiang i ma ro marsomba mandapothon Jahowa. I do tangiang. Jadi sian on ndang maol hape lapatan ni tangiang i. Ala ndang maol do lapatan ni tangiang i, tontu ndang maol mangulahon tangiang. Sude do jolma boi martangiang, amanami, inanami. Alai songon halak na porsea, sude ruas ni huria ingkon mangolu do di bagasan tangiang. Sude halak na porsea, sude ruas ni huria, sude ruas ni huria HKBP Serpong ingkon mangolu do di bagasan tangiang. Sude do ingkon martangiang dompak Debata. Unang martangiang ibana dompak na asing, ingkon dompak Debata. Ai ndang marimbar ruas dakdanak manang remaja pe, manang naposo ibana, manang magodang, manang matua, ndang adong imbarna, ingkon sude do martangiang. Ala dakdanak dope ahu, ndang malo ahu martangiang, unang ma ahu. Ala nunga matua ahu, ninna, unang ma jo ahu. Ah, hurang tama do ahu martangiang. Daong, si anu ma, pista do ibana, malo do ibana. Ah, daong, si anu ma, ai nga somal ibana martangiang. Boi do godang alasan gabe tatulak asa unang martangiang. Sahat tu na adong mandok, bah, i ma da, tinggal kacamatanku, ninna, ala disuru martangiang. Hape so adong haduan. Antar godang do na songon i. Hamu amanami, inanami, sadihari do hita martangiang? Ganup ari, ganup tingki. Sandok, saleleng manggonni ngolunta on, ingkon martangiang do hita. Saleleng disi dope hosa hangoluan i na sian Debata i, mangkatai ma hita dohot Ibana, hita tangiang. Saleleng disi dope, ai sian Debata do hosa hangoluan. Jala dihirim Debata do sian hita, marhite na mangolu dope hita, mangkatai hita dohot Ibana, marhite tangiang. Taboto do ra, amanta reformator Johannes Calvin, dipatudos ibana do tangiang i songon hosa. Martangiang lapatanna marhosa. Jadi ganup marhosa hita, ingkon gabe tangiang. Jadi ndang holan sebatas hata hape tangiang. Alai marnida pe hita, ingkon gabe tangiang i. Mardalan pe hita, ingkon gabe tangiang i. Alana pasti halak na porsea, hatana, pamenekna, pardalanna pasti do mamuji, marsombah, manomba Debata. I do na martangiang. I do na didokkon tangiang i, i ma hosa hangoluanta. Ia do didok Jehezkiel tu halak na so mangolu di bagasan tondi, didok ibana, mangolu do nian ibana, alai ndang martondi. Boi do halak targoar ibana na porsea, mangolu ibana, rap dohot hita. Alai sasintongna ndang martondi ibana, ndang mangolu ibana, alani aha? Ndang adong tondi ibana. Jadi boi do dohononta mangido, ndang pola ra pasal puhu iba mandokkon, molo ndang martangiang na targoar ruas ni huria, sasintongna na so mangolu be partondion i. Ndang pola pasal puhu hita mandokkon songon i, ndang pola pasal puhu hita mandokkon songon i. Molo targoar do ibana siihuthon Kristus ruas ni huria, alai ndang hea martangiang, sasintongna na so mangolu be partondion i. Jadi saleleng marhosa dope hita, saleleng mangolu dope hita, taulahon ma na martangiang. Jadi ndang adong sidalia marsangap, ndang adong tingkingku manang paremonku, terlalu sibuk ninna kan, pasompat tu tingki dohot angka na asing, na godang dope angka sidalia. Hamu angka dongan, boasa pola ingkon martangiang hita? Boasa pola ingkon martangiang hita? Na parjolo, boasa taulahon martangiang? Tanda haunduhonta tu Debata do i. Ndang ajaran ni huria i. Alai difasilitasi huria asa martangiang ruas ni huria. Tanda haunduhonta tu Debata do i, sada tanda haunduhonta tu Debata, martangiang hita tu Ibana. Tadapothon Ibana, mangkatai. Boha do pangkilalaanmuna amang inang na targoar anakkonmuna? Alai di bagasan sabulan ndang hea diantoi, ndang hea dipangkulingi, ditegor pe ndang, disergei pe ndang. Boha do pangkilalaan ni natoras maradophon dakdanak? Tangkas do pangkilalaan. Olo do tarnima sibahen. Bah, na so ianggap poli be dison. Sai jabu hita, alai ndang hea masipangkulingan ninna. Boha do pangkilalaanta, manang boha do pangkilalaan ni Debata? Di bagasan sabulan ndang hea hita mangkatai dohot Debata di bagasan tangiang, marhite tangiang. Apalagi Apalagi di bagasan sataon. Beh, unang ma jolo Tuhanta i, anggo Tuhanta i burju do i. Alai boha do pangkilalaanta, ndang tantu ibana, hape sian ibana do angka pasupasu, sian ibana do hosa hangoluan, sian ibana do na boi hita manggulmit, alai ndang tantu ibana. I do umbahen na hudokkon hami, boasa pola ingkon martangiang hita, tanda haunduhonta do i tu Debata. Molo ndang martangiang be hita, mandok na so unduk be hita tu Debata. Dung i tanda serep ni roha do i. Molo ndang martangiang hita mandok, ginjang do rohanta tu Debata. Molo ndang martangiang hita. Molo ndang martangiang hita, na mandok na so parduli hita tu Debata. Dung i muse tanda haporseaon, paboa rade do Debata di sude na taharingkothon di ngolunta on. Molo martangiang hita, na tahaporseai do, rade do sude na ringkot di ngolungkon di Debata, alani hupangido ma di bagasan tangiangku. Alai molo so adong halak martangiang, ndang olo ibana martangiang mandok, na so adong ma na aha di Tuhan i. Na so adong ma na aha diboto Tuhan i. Na so boi Tuhan i paradehon na ringkot di ngolungkon. I do na nidokna disi. Na so tolap gogo ni Debata paluahon ahu sian arsakkon, sian hamalutonkon, sian parungkilonhon. I do na nidokna disi. Molo ndang martangiang hita uju marungkil dohot marrabot ni roha, mandok na so tuk do gogo ni Debata mangurupi jala mamahuli rohanta na marsak i. Na paduahon, boasa hita ingkon martangiang, ala tona ni Tuhan Jesus. Jadi gabe siihuthon Kristus pe hita, tontu kan naeng mangoloi, mangulahon tona ni Tuhan Jesus. Ndang adong na asing. Jadi ala tona ni Tuhan Jesus do tu hita. Parjolo tu siseanna i, asa mangolu di bagasan tangiang. Di Matius 26 ayat 41 didok songon on: Dungo ma hamu jala martangiang. Dungo ma hamu jala martangiang. Asa unang hamu bongot tu pangunjunan. Ai na girgir do nian tondi i, alai gale do diadati. Ala gale do dagingta on, terbatas do gogonta. Ala gale do dagingta on, terbatas do na tapingkiri. Olo do buntu sipata. Alani i didok Tuhanta Jesus martangiang ma. So tarunjuk ma. Alani gale pamatangta, dung i tarunjuk ma hita. Ala gale hita, tarunjuk ma hagogoon na asing. Ala buntu pingkiranta, tarunjuk ma cara na asing. Dung i tahamalhon ma sude angka na hape manang di Tuhan i. Didok asa unang tarunjuk hita sisongon i, martangiang ma. Huria ni Tuhanta, di dia do hita martangiang? Di dia do inganan martangiang? Di sude inganan do hita boi martangiang, amang inang. Ndang holan di gareja. Molo holan di gareja do, sahali saminggu do pasti hita martangiang. Ndang holan di partangiangan, molo di partangiangan do, ndang tong do holan sahali saminggu, manang dua hali saminggu, di partangiangan do, di parmingguan. Di punguan kategorial do, ndang holan disi. Molo tung pe na tolu i, tolu hali hita martangiang di bagasan saminggu. Ndada holan di bagasta hita martangiang, di sude inganan do hita boi martangiang, di inganan parkarejoanta i pe, di partiga-tigaanta i. Boi do hita martangiang disi. Di kantorta, boi do hita. Di hundulanta tingki sikola hita, tingki kuliah, angka naposo bulung, dakdanak tingki sikola, boi do martangiang. Di hauma, di sude ulaonta na marragam i, boi do hita martangiang. Di kendaraan pe, andorang so borhat, tontu. Ingkon boi do hita martangiang. Unang holan di bagasan pesawat asa martangiang hita. Anggo di bagasan pesawat, ndang mampu do sude jolma martangiang. Pasti do i. Ndang holan disi. Tapi dung sahat, mungkin dung sahat di bandara, na lupa ibana mandok mauliate, na sahat dia Tuhan, mauliate. Olo do lupa songon i. I do kan, alai paingothon hita ma. Ndang holan disi hape, ndang holan di tingki-tingki genting, baru pe, wah, tarungkap ma roha martangiang. Alai di tingki marlas ni roha, lupa ma tu Tuhan. Tontu amang inang, molo didok di sude inganan do hita boi martangiang, malo ma hita mangida situasi, asa saut boi hita martangiang. Ingkon malo do hita martangiang. Jadi, godang do teknik ni na martangiang on. Alai boi do gabe ganjang pangkataion taringot tu martangiang. Molo didok do, ndang pola ingkon tutup mata martangiang ninna, boi do, sintong do i. Alai molo di gareja tong kan, ingkon pipit ma simaloon. Alai molo di inganan asing do martangiang iba, so pola pipit pe ndang pola dia. Asal ma hundul rohana di Debata pasahathon. Aha do sitangiangkononna? Hamu angka dongan, tontu Tontu adong do sungkun-sungkun di rohana, boha do martangiang. Songon dia do martangiang. Sasintongna hudokkon hami ndang ulaon na maol martangiang. Ndang pola ingkon jolo pistar hita, jolo marsiajar hita, jolo marguru hita, asa boi martangiang. Nang pe sasintongna denggan do i. Alai ndang diwajibhon ingkon songon i. Ndang pola loja hita mamillit hata-hatana, ingkon on ma pangkeon hata-hatana. Ndang pola. Godang do halak molo ditodo martangiang, ndang pintor dijalo. Bahkan adong do na laos ra pintor ditulak ibana. Ndang dai ibana. Ditulak, ahu ndang maju ahu, ninna. Marsogot ma, manang minggu depan ma ahu di partangiangan na mangihut, ninna. Tapi dung partangiangan na mangihut ndang ro ibana. Di tingki ro ibana, ndang ditodo be tong be. Ndang marganti be arina. Alani aha? Boasa boi masa songon i amang inang? Dirajumi dirina na pistar mandok sidohononna. Hape tadokkon nangkin ndang pola ingkon pistar hita mandok sidohononta tu Debata. Adong do hata ni Debata mandok, molo so tardok hita pe, molo so tarandungkon hita pe, adong do Tondi Parbadia mangurupi hita pasahathon isi ni rohanta i tu Debata. Alai unang ma nian, alani nian ni rohanta, ujungna ndang tadok sidohononta. Ingkon dohononta. Unang ma marambalangan pangkataionna di bagasan tangiang i, alani nian ni rohana. Alai molo tung pe ndang sistematis tangiangna i, ala memang i do na boi, i do na binotona sian bulus ni rohana. Ndang dia dohonon ni Tuhan. Alani unang pola mabiar hita molo ditodo sintuanta hita martangiang. Martangiang ma sian parjabu ninna kan. Martangiang ma ama dohot ina kan. Martangiang ma sian parbagas ninna, sian na ro ninna kan. Rap unduk ma sude. Adong do songon i kan. Alai gabe evaluasi ma hita. Hape martangiang hira dos do na mangkata-katai. Holan i hita mangkatai dohot Tuhan i. Adong do songon i amang inang, anggo di adat malo hian do ibana mangkatai. Dipilih do pangkataion. Alai di martangiang, ndang olo ibana, boasa? Sasintongna ndang so diboto ibana. Alai ndang dibuka rohana. Ndang merasa ibana ndang talup ninna. Hape ise ma harana ingkon boi ro tu Tuhan i, angka pardosa. Angka na merasa diri ndang talup, i do na boi mangkatai tu Tuhan i. Ndang adong didok Tuhanta i, ingkon holan angka na tigor, angka na so mardosa do boi martangiang tu Ahu. Ndang adong ninna. Adong do pengalaman ni sada halak na mansai geot be geot, alai gabe motivasi ma amang inang. Songon on. Di sada tingki dipatupa ma partangiangan ue. Jadi ndang di Serpong, di huria na asing. Asa unang adong na merasa i, di huria na asing. Di sada tingki dipatupa ma partangiangan ue di bagas ni sahalak ruas. Amanta on tung mansai rosok do rohana tu gareja dohot tu partangiangan. Alai sai holan na tung uli ma ulaonna. Somal do i di hita an. Inanta on ringgas tu ulaon di huria, tu huria. Tu gareja, tu punguan ina, tu partangiangan. Songon na somal tabahen dison, ganup partangiangan sai adong do na tangiang sian parjabu ninna. Dung i didok inanta on ma tu amanta i. Ho ma bapa ni aha da, mambahen tangiangta annon ate, ninna. Oh, daong. Pintor ni amanta on. Ho ma, ndang huboto martangiang. Ndang somal ahu, ninna. Ho ma, molo ndang, ndang dohot ahu partangiangan. Ninna ibana. So dohot na hea amanta nami on, ninna roha ni inanta on. Toe ma, ahu pe laho martangiang. Partangiangan i, ninna. Saut ma partangiangan i. Jempek ni hata, sahat ma tu partangiangan. Tu na martangiang sian parjabu. Didok roha ni inanta on, songon na pasangaphon tahe, ninna rohana. Di punguan i, dipatama ma amanta i. Ho ma, bapa ni aha, mambahen tangiangta, ninna di punguan i. Dung i, pintor sulpak ma amanta on mandokkon, nangkin dung na hudok, ndang olo ahu. Dung i, manupus haruan ibana sian bagas partangiangan. Hamu amang nami na, gabe sada evaluasi ma on tu angka halak na so olo martangiang. Unang ma ditulak. Hape sasintongna kan, adong dope saminggu nai pangajion ni amanta on, tangiang. Jadi, boi dohonon, tung so ndang maol martangiang. Alai adong do hal, tung mansai niang do rohana, lias do rohana. Boi do marragam alasanna. Ala dirajumi ra, ndang mago ibana martangiang. I do na masa i. Ndang diboto aha sidohononna. Sasintongna, ndang hamaloon suhat-suhat ni halak asa boi martangiang. Ndang adong hita on na malo martangiang. Sisean ni Tuhanta Jesus 12, nunga rap torus dohot Tuhanta i saleleng 3 taon. Alai ndang adong nasida na malo martangiang. Ndang adong nasida na malo martangiang. Sude siseanna i, termasuk si Johannes, si Petrus, ndang adong na malo martangiang i. Dia do tandana na so malo nasida martangiang? Tangiang hatopan na sai jotjot tadok i, i ma tangiang na pinangido ni siseanna i. Tuhan, ajari ma hami martangiang. Alai dirajumi nasida, ndang malo nasida martangiang. Alai ndang na so hea nasida martangiang. Halak Jahudi, tradisi Jahudi, holan tubu sorang dakdanak i, nunga martangiang ibana. I ma istilah na dipake molo di halak Jahudi. Jadi halak Jahudi tung mansai dihamuduhon nasida do molo partangiangan, termasuk angka sisean i. Jadi ndang na so hea siseanna i martangiang, umbahen na dipangido nasida, Tuhan, ajari ma hami martangiang. Dung i didok Jesus ma, uju martangiang hamu, dok hamu ma songon on, Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinabadia ma goarmu, dohot saterusna. Hita pe amang inang, ndang adong hita na malo martangiang, jala ndang pola ringkot di Tuhanta i malo martangiang. Aha na diharingkothon Tuhanta i? Haporseaon i, porsea di isi ni tangiangna. Porsea ibana di alamat ni tangiangna i, ise? Kristus. I do umbahen na didokkon margogo do tangiang ni halak partigor molo dihaburjuhon. Jadi ndang isi ni tangiang i, ndang hamaloon, alai rohanta i do, burju ni rohanta i do, bulus ni rohanta i do, pos ni rohanta i do di tangiangta i, ditangihon Debata, jala dialusi Debata. Ndang adong na asing. Hamu amanami, inanami, antong boha do hita martangiang? Parjolo, tapangido ma tu Tuhanta asa diajari Tondina hita martangiang. Hea do, andorang so martangiang hita, ditodo martangiang, tadok di bagasan rohanta, Tuhan, naeng martangiang ahu, ajari ma ahu marhite Tondimi. Hea do tadok songon i, amang inang? Adong do rana hea, alai tung mansai jarang. Adong do pengalaman ni sahalak sintua, alai ndang HKBP. Di buku on didok songon on, ala sintua na imbaru do ibana, disuru ma ibana martangiang di tonga-tonga ni parhalado angka senior. Alai didok carita ni donganna on, didok ma, dibege ibana ma, Tuhan, ajar aku untuk berdoa, ninna. Ala memang nunga taringot diri ibana. Nga mardabuan angka taringatna i. Ala merasa ibana on, tangga lansia dope. Ai sintua, penatua na imbaru. Martangiang ibana di jolo ni angka sintua senior. On dope hea ibana martangiang. Alai diurupi Tondi Parbadia ibana mandok, Tuhan, ajari ma ahu martangiang, ninna. Baru be tulus martangiangna i. Jadi na parjolo, ingkon pangidoonta do tu Tuhanta i asa diajari Tondina i hita martangiang. I do na parjolo, amang inang. Laos Tondina i do pahibulhon rohanta mangido sidohononta tu Ibana. Songon angka sisean ni Tuhanta Jesus i mangido asa diajari martangiang. Ndang adong na boi mangajari hita mandok tangiang na sintong so holan Tondi Parbadia i. Jadi molo so di bagasan Tondi Parbadia, molo so ala ni haporseaon ibana martangiang, ndang margogo i. Na mangihut, tadok ma sidohononta i di bagasan bulus ni roha. Alai tarlumobi ma di bagasan haporseaon hita pasahathon tu Debata. Ai didok Tuhan Jesus do di Matius 21 ayat 22, ai jaloonmuna do saluhut nasa na pinangidomuna di tangiangmuna. Jaloonmuna do saluhut nasa na pinangidomuna di tangiangmuna, anggo na porsea hamu. Jadi kata kuncinya, anggo na porsea hamu, pangido jaloonmuna do sude angka na pinangidomuna. Dung i laos ditumpahi hata ni si Jakobus ma muse di turpukta on, didok, na margogo situtu do tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. I ma ayat 16 nangkin i. Margogo situtu do tangiang ni partigor molo dihaburjuhon. Tigor rohanta, burju rohanta, jala di bagasan haporseaon. Disi do tangiang i margogo. Malum pe roha ni na marsahit, malum pe roha ni na marsak, malum pe daging ni pamatang ni na marsahit, Didok di turpuk on, sasintongna ala di bagasan haporseaon do nasida martangiang tu Debata. Jadi didok nangkin amang inang, molo adong na marsahit inna, uju ma sintua asa ditangiangkon. Umi, dilehon ma miak, didampol ma. Baru didok nangkin di ayat i, pangoluon ni tangiang haporseaon i ma na marsahit i. Jadi aha do na berperan dison amang inang? Aha do? Dia do na berperan? Ndang miak i. Alai tangiang haporseaon i. Marhite do miak. Jala boi do. Songon do di tradisi ni halak Israel, molo adong na marsahit, didampol dohot miak. Jadi ditangiangkon. Hita pe adong do songon i. Na jolo tingki hami dakdanak pe songon i do. Molo songon na demam, didampolhon ma. Lalu martangiang, dibalabak laut ma, lalu ma sahit i. Alai ndang cukup holan na mandaishon miak, molo tung sahit na parah. Molo sahit kanker do tong, ndang tung margogo miak da. Gitu kan? Alai tangiang i. Alai molo ingkon mardokter do, hubaen do tu dokter. Jadi tangiangkon di sana. Jadi parhitean do sude. Boha ma hita diparbisuhi Tondi ni Debata, molo uju marsahit hita, taida ma. Nunga taboto, rumah miak na sahit, molo on sahitna aha do ubatna, molo on sahitna aha do ubatna, alai unang lupa hita martangiang, manangiangkon ubat i, sipanganon i, siinumon i. Tangiang miak i pe gabe margogo ibana, didampol tu makanan i, gabe margogo. Alani aha? Alani tangiang na marhaporseaon i, hita pe songon i. Asal ma di bagasan haporseaon hita martangiang, jalo ma na paranggi. Dung i, hamu amanami, inanami, didok muse dison sada fakta, bukti nyata, si Elia. Jolma do ibana, sabangko dohot hita. Alai boi do martangiang si Elia paturunhon udan, laos turun. Ndang ala panurirang Elia asa ditangihon tangiangna, daong. Ruas pe ditangihon do tangiangna. Dakdanak pe ditangihon Debata do tangiangna. Asal ma di bagasan haporseaon ibana martangiang. Ini bukti nyata bahwa doa kita itu besar khasiatnya molo di bagasan haporseaon kita. Hamu amanami, inanami, molo didok boha do hita martangiang, pos do rohanta di tangiangta, pos do roha ni Debata tu Debata, dung simpul hita martangiang. Boha, di tingki martangiang hita pos do rohanta di tangiangta i, pos do rohanta tu Debata, dung simpul hita martangiang, holan amen ninta, pos do rohanta, manang tong dope sai ganggu. Halak na botul-botul porsea di gogo ni tangiang pasti ndang ganggu rohana di ngoluna. Ndang sai busisang be ibana, ndang sai manungut-ungut be ibana di ulaonna, alai dipapos ibana rohana tu pambahenan ni Debata. I do halak na mangulahon tangiang. Dung i didodoti ibana ma ulaonna, ndang mansohot, jala ndang gabe gale rohana mangadopi pangkilon. Jadi holan martangiang hita bukan berarti pekerjaan kita selesai. Ndang pola be mangula hita, ndang pola be marpikir hita, na martangiang hita. Dung i hundul ma hita, daong. Justru di dalam doa yang sungguh-sungguh kepada Tuhan, di situ kita akan didorong, dimotivasi untuk melakukan sesuatu, memikirkan sesuatu. Ndang gabe so hita. Ndang gabe mangganti ulaonta tangiang i. Molo martangiang hita, nunga sae be, ndang pola be mangalului na asing, ndang pola be berusaha. Ndang, sala do i. Manang adong dope sian hita na so hea martangiang, manang na so tontu martangiang. Jadi on memang ingkon tumpol do tu hita, amang inang. Talusi ma jo di bagasan rohanta be. Adong dope sian hita na so hea martangiang, manang ndang tontu ibana martangiang. Molo lomo rohana, baen isi ibana martangiang. Molo adong didok nangkin, molo adong di tonga-tongamuna na tumaon na porsuk, martangiang ma ibana. Molo adong na marlas ni roha, marende ma ibana. Ende pe tangiang do i. Parpsalmen na godang endena jala laos i tangiang. Jadi uju marsak pe hita, uju las rohanta, ingkon martangiang do hita, amang inang. Manang na boha pe, ingkon martangiang do hita. Hata didaan ni haporseaonta tu Tuhan i do i, molo martangiang hita. Mandok, na so dihangku Ho Tuhan, molo so olo hita martangiang, molo ndang hea hita martangiang. Manang na so tuk gogo ni Tuhanta i, molo so martangiang. Jadi ingkon manat do hita, so tung muruk Tuhanta i tu hita. Binsan dilehon dope tingki di hita martangiang, taparhaseang ma, tapake ma, tahaburjuhon ma. Unang tabahen hatangiang i hira tindakan gawat darurat. Dung so adong be na boi bahenon, dung so adong be na boi pangalualuon, dung so adong be na boi tarpangasahon, dung habis sude, dung habis gogo, dung habis pingkiran, dung habis sinamot, dung i ro ma tu Debata, sala do i. Mansai godang do jolma songon i. Parjolo diusahahon ibana do pingkiranna, diusahahon ibana do gogona, diusahahon ibana mangalualu tu na asing. Alai dung sungkot sude, nunga be pasrah ma tu Debata, ninna songon i, sala do i. Ndang denggan sisongon i. Jadi berdoa bukan jalan darurat. Ala so adong be na boi dibahen. Ndang sala hita tapangasahon pe usaha laho mangalului na asing, alai tong taingot martangiang. Tatangiangkon usahanta i. Adong do halak mansai porsea hian do di hagogoon ni teknologi dohot kedokteran. Ujungna sadia pe taboan habis asal ma tu dokter. Alai tung so diingot do pasahathon na binahenna i, usahana i, dokter i, rumah sakit i tu Tuhan i, tung so hea do martangiang. Alai dung habis sude, dung sungkot dalan, tapasahat ma tu Tuhan i, martangiang hita. Dung i asing ma, ndang lomo roha ni, ndang songon na nihirim ni ibana tangiang i, alus ni tangiang i. Ujungna marunduh, ujungna marsak. Bahkan adong do na sahat tu na dede. Dah, itu aha martangiang i. Itu kisah nyata, Bang. Alai marhite minggunta sadari on, minggu Rogate, muba ma rohanta gabe imbaru, gabe sipartangiang. Tapasomal-somal ma ngolunta martangiang. Marhite na mambahen tangiangta maraturan ganup ari, jala di bagasan hatigoran dohot haporseaon. Ai i do sada tanda holong ni rohanta tu Debata, jala tanda serep ni rohanta, pos ni rohanta tu Debata, molo tabahen maraturan hita martangiang di ngolunta. Amen. Martangiang hita. Tuhan, Ho do guru nami. Tu Ho do hami marsiajar. Asa malo hami martangiang. Dipangido Ho do tu hasian nami uju martangiang hami. Asa di bagasan tulus ni roha jala haporseaon na uli, bagabaga mandok, jaloon nami do saluhut na hupangido hami. Molo di bagasan haporseaon hami manangiangkon, bagasan pos ni roha, urupi ma hami Tuhan. Urupi ma ruas ni huria nang hami parhalado. Asa huhaholonghon hami Tuhan ngolu partangiangan. Asa ganup tingki, ganup ari, sandok ngolu nami on gabe tangiang. Alai dipangido Ho do sian hami asa maraturan hami martangiang. Asa huparade hami tingki nami ganup ari pajumpang dohot Ho, mangkatai dohot Ho di bagasan tangiang. Tung mansai margogo situtu do Tuhan. Tung mansai mangurupi hian do Tuhan tangiang di ngolu nami angka na porsea. Sungkun do Tuhan, paingot angka dongan nami, molo tung adong na so dung dope hea martangiang, manang na mansai neang rohana maradophon tangiang, na so parduli di ngolu partangiangan. Paingot hami Tuhan, asa dapot hami hasonangan na muba i. Ajari hami Tuhan, ndada holan manangiangkon diri nami, alai dohot ma angka dongan nami, dohot ma huria, dohot ma bangso nami, asa tu dengganna, asa boi hami Tuhan rap saundulan, nang pe ingkon berbeda pikiran nami dohot latar belakang ni Tuhan. Jalo ma tangiang nami on Tuhan, di bagasan haporseaon dohot tulus ni roha dohot serep ni roha mangido hami tu Ho. Amen.